Приведет нас во Царствие Свое, всегда ныне и присно. Великого господина и отца нашего Кирилла, святейшего патриарха Московского и всея Руси, господина и отца нашего Онуфрия, блаженнейшего митрополита Киевского и всея Украины, и господина нашего высокопреосвященнейшего Нифонта, митрополита Волынского и Луцкого, да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно и во веки веков. И господина нашего высокопреосвященнейшего Нафанаила, епископа Камень-Каширского, с боголюбивою, богохранимою паствою, да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно и во веки веков. Род и невесту свою да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно и во веки веков. Преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы православные, священство, монашество, иже во Христе диаконство, настоятеля святаго храма сего протоиерея Анатолия с братией, поющих, труждающихся, жертвователей, благодетелей, прихожан святаго храма сего и вас всех, православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно и во веки веков. Слава Тебе! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященнейший Владыко, благослови. Иже в видении огненных язык с небеси ниспославый Пресвятаго Духа на святыя Своя ученики и апостолы, Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Господи, отца нашего Кирилла, святейшего патриарха всея Що дитячі половини взяли? Господина отца нашего блаженнейшего Онуфрия, митрополита Киевского и всея Украины, и господина нашего высокопреосвященнейшего Нифонта, митрополита Волынского и Луцкого, и господина нашего преосвященнейшего Нафанаила, епископа Камень-Каширского, настоятеля святаго храма сего, священных соборских, с прихожанами святаго храма сего и вся православные христиане, Господи, сохрани на многая лета. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благословен Бог наш всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю душ истины, Иже везде еси, и вся исполняяй сокровища благих и жизни Подателю, Господи, помилуй. Пресвятая Троице Боже, слава Тебе. Пресвятая Троице Боже, слава Тебе. Иисусе, Сыне Божий, помилуй нас. Иисусе, Сыне Божий, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Все святии, молите Бога нас. Все святии, молите Бога нас. Господу помолимся всем. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господу помолимся всем. Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господу помолимся всем всем. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господу помолимся всем всем. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святая Троице, Боже наш, слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Приветствуем милости Твоея, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о сохранитися граду сему и святому храму сему, и всех веси, и всякому граду и стране от глада, губительства, труса, потопа, огня, меча, нашествия соплеменников и междоусобныя брани, еже милости, благоволения явити благому и человеколюбию Богу нашему, отвратити всякий гнев на недвижимое, избавити недвижащего и праведного своего. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.